Preliminary data indicates a 5% reduction in both fatalities and crashes for this year's festive season. Isebe lezothutho libhengeze ukuba lehle ngomyinge we-5% inani lokusweleka kwabantu kwiingozi zendlela ngeeholide zehlobo zonyaka ophelileyo. Ufunyenwe ngale ntsasa eMsholozi eMpumalanga umzimba ka-Esther Mathenjwa nokhukulisekezi izikhukhula zaphezolo ezihlasele iphondo laseMpumalanga. Kwindlakamantye yaseRhawutini isikhabile isicelo sokubonisa umfanekiso we-CCTV ekutyholwa ukuba unxulumanisa uVictor Majola nokubulawa kuka-DJ Waras. Sinamkele kwindaba zethu andame ndodwa andama nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzonsondo. Ilizwe loMzantsi Afrika liphawule ukuphucuka okungephi kukhuseleko ezindleleni kwixesha leziyunguma zakutshanje. Amanani akhutshwe liSebe lezothutho abonisa ukuba zimbalwa iingozi nokusweleka kwabantu kwiindlela zeli xa kuthelekiswa nonyaka ka-2024. Umphathiswa wezothutho unkosikazi Barbara Creecy uthi unyanzeliso lomthetho nobeluluqilima ngexesha leziyunguma ludlale indima enkulu ekwehleni kwezinga lokusweleka kwabantu kwiingozi zendlela. Ngabantu abayi-1,427 abaphulukene nobomi babo kwiingozi ezi-1,172 ngokwesebe lezothutho. Eli lelona nani liphantsi lengozi kule minyaka mihlanu idlulileyo. Uninzi lwamaphondo lubonakalise ukubhubha kwabantu abambalwa ezindleleni. iMpuma Koloni ibonise ukuphucuka okukhulu ilandelwa yiFreystata. Preliminary data indicates a 5% reduction in both fatalities and crashes for this year's festive season compared with the same period in the previous year. This year, a total of 1,427 fatalities were recorded from 1,172 crashes during the festive season. Umphathiswa uthi ukwehla kwala manani kubangelwa kukusebenza ngokuzinikela kwamagosa ezendlela. A downward trajectory in road crashes and fatalities has also been observed in our annual statistics, with preliminary data showing that the number of road collisions and deaths for the 12-month period of 2025 is the lowest in 5 years. A total of 11,418 fatalities were recorded from 9,676 crashes in 2025. Furthermore, the 2025 crashes decreased by 6.4% when compared to 2024, and the fatalities decreased by 6.2% in the same period. Isebe lezothutho lithi lizaqinisekisa ukuba amagosa ezendlela athe bhazalala ezindleleni noxa sele lidlulile ixesha leziyunguma. Kwindaba zethu kuChannel 163 noziphathelwa Newsroom Africa, ndingulumka Bhekendawo eRhawutini. Lutyholo urhulumente ngezithembiso eziphelele emoyeni usapho lwenkosikazi nama-45 eminyaka esweleke emva kokumkana amanzi kwibhlorho yaseMsholozi kufuphi naseWhite River eMpumalanga. Esther Mathenjwa obesendleleni egodukayo ngoLwesithathu ngethuba ethathwa ngamanzi. Umzimba wakhe ufunyenwe kunxweme lomlambo ngamapolisa okudada namalungu okuhlala namhlanje. Imvula leloku inenjalo esifundeni saseMpumalanga iyachubeka nekudala umonakalo loholela ekutheni kulahleke impilo zabantu. Kuthungathwa kwa-Esther Mathenjwa loneminyaka lengu-45 kuphele kabuhlungu njengoba atholakele endasi nemfula lapho akhukhuleke khona ngaloSithathu ebusuku. Lapha vele ngathi imakwa kami seWest3 umuntu okushona ngakhona lapha kulesini. So bengifisa ukuthi kwendeke libhloko kwendeke itaba nje ngokusheshsha sikhona ukuphepha ngoba sidophela sonke sesiyasaba nabantu abami sengosaba kubamikisa ezikoleni nebafundisa ngale ngeshaya
manje asefuna bahlale la endlini. Takhamuti tendzawo titfumele kakhulu tikhala ngahulumende kutsi uhlulekile kwakha libloho kulendzawo njengoba bekathembisile. Simphakathi siyakhala cause la msholo zivele hleli tindzaweni tokuhlupheka abahlala basithembisa bathi el bridge liyaphuma nyelo sayibona i-pavement bathi yafika mara siyamala bacala nge-pavement bangacali ngeli-bridge and kusuka la basengileka amajombo kuyale tulu lecala khona kunelidamu lelikhulu le lingaze libhoboke vele liyathatha umuntu akukhona kali ngeminyaka angeke sithi lisithatha ngalo mnyaka lo ngeminyaka liyathatha abantu bayafa abantu bayashona. We are urging with the main contractor, more especially to the MEC, Speedy Mashile. Sir, we feel like the Department of Human Settlement has failed us as community of Msholozi. Abahlali bakwatile. Bangetulu kwemashumi lamabili bantfu labashonile kulandzela kutsi bakhukhuleke emifuleni kulesifundza saseMpumalanga kusukela ngaDisemba wemnyaka lophelile. We received a complaint yesterday, but due to the rain that was raining and it was consistent, we couldn't retrieve the body, we couldn't find it. In the morning, the police and the community members, they went and searched around the river banks and they found it just 5 kilometers down the river. Lesimo selitulu lesichubekako eMpumalanga sesithikamete saphindze saphazamisa kufundza etikolweni letinyenti kulesifundza. Etindzabeni tetfu ku Channel 163 lotiletselwa iNewsroom Africa ngingumweli Masilela endzaweni yaseMsholozi madvute neWhite River eMpumalanga. Kusenjalo umongameli Cyril Ramaphosa kulindeleke ukuba atyelele kwingingqi yaseGiyani eLimpopo nanjengoko izikhukhula zidale umonakalo ongathethekiyo kwiindawo eziliqela kweliphondo. Izanuse zemozulu zikhuphe isilumkiso sesigaba seshumi sezandyondyo zemvula kwiphondo laseLimpopo naseMpumalanga. Ezi zikhukhula zikhukhulise indlela zadala umonakalo omandla nakwiziseko zophuhliso. Kanti urhulumente wephondo uceba ukubhengeza ingingqi ezichaphazelekileyo njengendawo yentlekele. Imeko emandundu yezantyalantyala zemvula ezigqubayo kwiphondo laseLimpopo idala inkxalabo kubahlali nanjengoko sele ikusuku lwesithathu namhlanje. Oosomashishini batsala nzima nanjengoko kunzima ukunqumla ukusuka kule lali yaseTswinga ukubheka edolophini. Imeko imaxongo kwaye akusebenzeki kuba akuhambeki kunzima nakubasebenzi ukunqumla ngenxa yokoyika ukudyumbuza ebumanzini. Eyona nkxalabo ingakumbi kubazali kukuba abantwana bayalibaziseka kwizifundo zabo nanjengoko isebe lezemfundo kweli phondo ligqibe kwelokuba zivalwe izikolo de kuthomalale ezi zandyondyo zemvula. Batho bothe bane bakudzula apha imbi kakhulu imeko kule lali kuba abantwana besikolo bachaphazeleka kakhulu kuba kudamile imini nobusuku. Asiyi nasezidolophini sihleli ezindlini kubi kakhulu apha. naziliwo zoxola bakubhelwa noya mshumoni. Noxa kungekabikwa monzakalo kungoku nje kodwa uninzi luphulukene namakhaya kwaye isebe lobambiswano ngolawulo lithi akukho lula nanjengoko kunqongophele izixhobo zokukhawulelana nezi zikhukhula. We are a rural province and the rural province in its nature will always be that, but you can see 10 years down the line there was not a road where we are, me and you. The road was gravel from year 2. So we try to improve, but you know how economics works. That we have improved, people now are crying here that we should have built a very big bridge. Urhulumente wephondo ufuna ukuba zibhengezwe njengendawo yentlekele zonke ezo ndawo zithwaxe kanobomi zezi zikhukhula. Ukanti ke umongameli uCyril Ramaphosa kulindeleke ukuba atyelele kwingingqi yaseGiyani ukuba kujonge lo monakalo udalwe zezi mvula. Ivele phambi kwekomiti yepalamente eyintloko yezobuntlola kwinkonzo yesipolisa uGeneral Dumisani Khumalo. Khumalo uphendule imibuzo yamalungu ekomiti ephathelene nophando lorhwaphilizo nefuthe lezepolitiki kwinkonzo yesipolisa kwanokubhangiswa kweqela elasekelwa ukujongana nomba wokubulawa kwesopolitiki iPKTT ukutsho. uGeneral Dumisani Khumalo uthabathisile namhlanje ephendula imibuzo yamalungu ekomiti yesikhawu kuphathelene nengxelo eshicilelweyo kubungqina bakhe abufungeleyo. Khumalo uvakalise ukuba kukho amalungu ebutho lesipolisa akwizikhundla eziphezulu eGauteng azinta kampuku
nathe asebenzela amalungu emikhambathi yolwaphulomthetho. There is this what is happening in Gauteng where the highly trained combat members of SAPS are moonlighting for the cartels. In other words, working outside their working hours. It happened to the team, I think, on 2 occasions when they are moving with the combat teams from Gauteng. They get to a cartel member, and then the member will ask, hey, what are you doing here? Because you were with me last weekend working for me. Uqhube ngelithi IMC yayidlala indima ebalulekileyo ekusebenzeni kwe-PKTT yaye bekufanele okokuba isenalo nangoku elofuthe. The last briefing that I did to the IMC was in September 2023. With, I think there are about 3 or 4 resolutions towards the end of the minutes. One of the resolution was that the task team cannot be dissolved. It must continue. Ukhumalo ukwavakalise ukuba kwasungulwa iphulo lokungcolisa igama lakhe nalapho athe uVusumuzi Khet Matlala wayalelwa nguGeneral Shadrack Sibiya okokuba okhe ubuxoki ngaye ukuze bakwazi ukumbeka ityala. Uthi Sizekabani Soko yayikukumphazamisa kumsebenzi wakhe. Lufuna impendulo usapho lakwaZindlu emveni kokusweleka konyana walo ngondlela mnyama. Olusapho lukholelwa kuba unyana walo oneminyaka 19 bulewe ngamapolisa ze emva koko kwashiya umzimba wakhe esigangeni. Olusapho lukholelwa kwelokuba unyana walo wabethwa waze walinyazwa ngokumasikizi phambi kokuba sweleke. Usapho lwakwaZindlu eMthatha lubhula lusela lukhangela unobangela wokusweleka kukanyana walo. Lutyhola ngelithi unyana walo ubulewe ngabakwantsasana. Ukuhle usuke apha ngomgqibelo esiya pha kumntakwethu, I think pha ngaphesheya kulaa ndawo olusuka kuya amakhwenkwe. Normally ke udla ngoya phana. Ndicinga uba ke i-morning session le ebepha, I think nemini yayo ubepha ezantsi kwa-fish. Into esiyivayo ke kuba ebepha because usuke apha esiya njengabantwana mos, abantwana bonke bayahamba. Xa isiya pha ke mos asimkhweshini because kukwa kwifamily mos phaa. Then sigqibelene ngelo xesha thina. Olusapho luthi ngethuba lusiya kwisikhululo samapolisa seMthatha ngelinge lokufumana uncedo khange luphatheke kakuhle. Khange sifumane cast number, khange sibe siya iya-registration. Instead, into eyenzekileyo kukuba kuse kuthiwe khaniye forensic, niyofana se-forensic. Then we had to drive ke to forensic okwenene safike phaa e-forensic. Kungokunje olusapho lufuna impendulo ngokwenzekileyo kunyana walo. Kuthiwa ke kubizwe ne-ambulance kuyo yonke le process. Nalapho ke sifumanisa into yoba ithe isabibiza i-ambulance yathi hayi lo mntu akananto kalimelanga. Because caba ke amapolisa kamthathela kuwo ke. Uba amenzeni kufika kwawo phana asizuyazi. Sive kabuhlungu into kakuhle because ifikele kuthi apha komkhulu simaxhapheshu silungiselela ubeko lwam because siyifumene nge-23 usweleke nge-23 xa seyiva ngamapolisa kaNovember. Sabe apha ekhaya njema engumntana laba komkhulu naye sisaba nomsebenzi nge-27 kwi-following week kaNovember. Sawuqhuba lo msebenzi ke singamazi uba kuhle uphi. Sive kuthiwa akabonakala kazi uba uphi. Sacinga afana uba ke thina ke silikhaya njengoba ngumntana laba komkhulu nje ngumntana nje usahambe into zobutshitshi babantwana. Into ngoku endicinga ingasixolisa kukufumana oyona ndoqo wenyaniso uba kanye kwenzeke intoni kulo mntana. Kuba kaloku ngokufumanisa uba amabali manintsi aphuma kwakula central le yayitshila uba kuthe kanti wecholwe phaa egeyithini. Ukanti iphiko eliphanda ngezenzo zamapolisa ezigwenxa i-IPID ibingekafumaneki ukuphefumla ngesi senzo.
Kundlakamanje yaseGauteng isikhabile isicelo sokubonisa umfanekiso we-CCTV ekutyholwa kuba unxulumanisa uVictor Majola nokubulawa kuka-DJ Warras. Le video ingundaba-mlonyeni yathathwa kwindawo yeqhwayelo apho wabulawelwa khona uDJ Warras kumbindi wesixeko saseGauteng ngomhla we-16 kuDisemba. Ukholeleka ukuba le video iveza amaxesha abalulekileyo naveza umtyholwa uVictor Majola kunye nalowo utyholwa ngokudubula. Umantyi unike izizathu zakhe zokungavumi isicelo sommeli kaMajola sokuba iboniswe le video. Isebe lezemfundo kwiphondo laKwaZulu-Natal lithi lilawulwa ngumgaqo-siseko weli xa liqubisana nemiba yabemi bangaphandle kwizikolo zeli. Ukanti lisebe lithi kuyafuneka kunyanzeliswe umthetho xa kukho abemi bamazwe angaphandle abakweli ngokungekho semthethweni. Ukuze emva kongquzulwano luthe lwabakho izolo ngaphandle kwesikolo samabanga aphantsi Eddington. Nalapho abazali beli nabazali abaphuma kumazwe angaphandle bathe bangquzulana ngelwela iindawo zabantwana kwesi sikolo. Ibenguphansi phezulu ngaphandle kwesikolo samabanga aphantsi Eddington, nalapho abazali babantwana beli loMzantsi Afrika nabazali babantwana bangaphandle bebengquzulana befunela abantwana babo indawo. Namhlanje abazali babantwana bamazwe angaphandle babuyele kwesi sikolo uqinisekisa ukhuseleko labantwana babo kwaye bathi bazibona becalucalulwa. It's not fair. You can't say that the foreigner children, they must go out of the school and only South African must be in the school. So as people came first, the parents, they brought the children first and the place was vacant. Umzali weli loMzantsi Afrika osokweleyo ukufumanela umntwana wakhe indawo esikolweni uthi abemi beli nabo kufuneka bathwale uxanduva ngokugcwala kwezikolo kwaye urhulumente kumele aphose umrhaji angenelele. Even South Africans are playing a big role on this issue because laba bantu laba siyabaqasha as domestic workers, siyabaqasha as labor kuma companies and sibanikeza i-accommodation barenta ukuthi laba bantu abana property la. Ukanti isebe lezemfundo kweliphondo lithi lilawulwa ngumgaqo-siseko weli xa liqubisana nemiba yabemi bangaphandle kwizikolo zeli. All foreigners must be registered in South Africa. So those that are registered for whatever purposes and happen to have child, because they are registered, they have a right to take their learners or their children to school. Ilungu lesigqeba esiphezulu se-ANC uGqirha Siboniso Dlomo uthi aliqela liyalele umphathiswa wezemfundo kweliphondo uSipho Hlamuka ukuba aze namaqhinga okukhawulelana nemingeni yezemfundo kweliphondo. Enkosi kakhulu ke Madikela noMamzangwa ezindabeni ndiyakubulisa mbukeli wami ekhaya ndikwamkeleke kwiqonga lam lemozulu wethula mna ngegama ndikuthabile ndiyinzwakazi yabathembu mvanjwe ngokubanzi masijongeni nansi ke imozulu leyo ke mzontsundu apha ekhaya siyesiphawuleni ke iziganeko zamvanje kusukela ekuseni ngomso emva kweminini nangokuhlwa kakhulu kusebekele mpela nje kuwo wonke umbindi apha eMzantsi Afrika mpela futhi kundawo ezininzi ezizinze kumazantsi apha embindini njengaphaya koDiara ngexesha lasekuseni pha bevuswa 16 degrees bavale ke babuye basoke futhi usuku ngamashumi nje amathathu akhatshwa sisithathu ngokubanzi basijongeni ke amaqondo wakho mbukelo wamaphantsi naphezulu sivele iphondo lokuqala eliphaya lona empuma koloni ngamandla ke mbukelo futhi kumazantsi nempuma elaphondo ndawo ezifana phaya kaloko Makhanda futhi ekseni kuyafefa phaya bekhona nje ingqelala engephi ngenxa ka 15 degrees kanti ke yenje imozulu kwelaphoyo laphaya eFreystata nelizinze kumbindi kumzantsi Afrika ngokubanzi phaya koSasolburg kumantla ke futhi olaphondo ziganeko zemvula ezikhatshwa zidudume nje yonke lantsasa ko-16 degrees kanti ke baphila ngolu hlobo kwelaphondo laphaya entshona koloni ngamandla futhi ke kwindawo zonke ezikufuphi nonxweme njengapha kumantla futhi koFredendal ekusele kucweke kamnandi phaya ngenxa yalo kaloku elashumi nje likhatshwa sisine kanti ke benjenje futhi ephondweni laphaya koNorthern Cape mpela ke mbukelo wami ke kumantla futhi koKuruman phaya kwimpuma elaphondo kwasekuseni pha bevuswa kula 20 degrees napha kumazantsi futhi indawo ezifana seKimberley ngamashumi 2 nje abenanye kanti ke nansi imozulu
phezulu kwiphondo laphaya eNorthwest ngamandla futhi ke kwintshona namazantsi walaphondo phaya kaloku koMoruland futhi ekuseni sibikiwe iziganeko zokunetha kwemvula nezikhatshwa ngumoya kakhulu phaya ekuseni ka-19 degrees kanti ke benjenje ephondweni laseRhawutini ngamandla mbukwalo ke futhi kumazantsi nentshona futhi yalaphondo phaya ko-Carltonville naso zonke nje ezaziphaluka ngo-17 degrees napha kwimpuma futhi eSprings ekuseni bevuswa ngo-15 degrees inyuka nam ngokubanzi sijonge iphondo laphaya koLimpopo ngamandla ke futhi kumazantsi nempuma elaphondo phalaburwa nazo zonke nje ezangenqe ezikufuphi kwasekuseni futhi kunganetha kuduku nokubaneke nje ngelantsasa ngenxa ka-21 degrees masehle sithe chu ngokubanzi phaya empumalanga ngamandla futhi ke kwincam yelaphondo njengaphaya kaloku mbukelo wam ebalahleni kwasekuseni futhi ngo-16 degrees efana ngokubanzi ke futhi napha ko-Emelo lishumi nje elikhatshwa sisithandathu vuma ndivale ndiso ngemozulu ngephondo lokugqibela phaya kwaZulu Natal ngamandla futhi ke kumazantsi welaphondo ndawo ezifana napha kaloku kwimpuma futhi eThekwini kwasekuseni ngo-22 degrees xa bevuka ngomso mna ndikuthanda kangaka xesha lemiyoli kamnandi mawethu.